Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: кырӟан-эктон, сиён-кокрок, ми нуиськом удмурт блог. Кин со удмурт блогер, тодомы. Тодматске выль тус адӟем кармон нылаш Яна Пушина. Удмурт пусъёс гижы вылын, суредалоз Ольга Широбокова. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Так, Егор. Давай, давай, давай. Тани, учкы, тани. Ог палэныз донгиськод, мукет палэныз нискылтӥськод. Давай. Кызьы валэктӥ вал, тани. Мон уг быгатӥськы. Одӥгзэ пукты и мын ни. Я, Вероника, учкы, тани, всё, пӧрмем. Сейчас мон тонэ фотография лэсьто. Татчы учкы, татчы учкы. Учкы, тани пӧрме дак. Киын телефон, йырын малпанъёс. Мар кулэ на та егит нылашлы Марина Сергеевалы блог нуыны? Вунэтӥм: ваньзэ кылӥсь пельёс но ваньзэ адӟись синъёс. Эшшо вань мылкыдъёссэ интернетэ кисьтыны дась луон но дӥсьтон. Марина удмурт блогеръёс пӧлысь одӥгез. Вотэсын сое «Удмурточка» никен тодо. Кылсярысь, одӥгез блогысьтыз цитатаез. Вот, улон котьку ас сяменыз одӥг кадь, потому что адямиос но арысь аре уг воштӥсько. Всё равно вань базовой ценностьёссы но базовой порокъёссы. Блог интернет вотэсын кылдытэм бам. Отчы гожъяло пӧртэм мылкыдъёсын пыӵам вакчи малпанъёсты. Блог но журналистика. Блогез журналистика ӧре пыртыны луэ. Туэ Россиысь депутатъёс катчектосэз юнматӥзы. 3000-лэсь трос адями лыдӟисьёс вань ке, озьыен, блог нимаз ивор вӧлмытӥсь сӧзнэт. Статистика: 18,5 процентэз улӥсьёс политика, экономика, культура ӧръёсысь иворъёсты тодо блогъёсты лыдӟыса. 50 процентлэсь трос блогеръёс асьсэды журналистъёсын лыдӟо. Мылкыд сярысь гожтыны, кыӵе туннэ нуналлы мылкыд вал, яке тӥни мероприятиос сярысь ик, кыӵе ортчиз шуыса. Ну, адямиос тани тау но шуо, кин мероприятие ветлыны быгатэмын ӧвӧл. Вот, син азе ик пуксиз кадь, ваньзэ прямо детальёсын ик гожъямын, кыӵе аламаез, маиз умоез вал шуыса. Ну, мактало соиз ласянь. Вить ар талэсь азьло быдэс Россиын уг тодо вал, мар со сыӵе блог. Туннэ ини блог нуисьёс куспын ӵошатсконъёс радъяло. Мария Векшина, Марайко, Удмурт кун университетысь журналистика факультетэ дышетскыны пыремез бӧрсьы блог усьтӥз удмурт кылын. Тани солэн блогысьтыз цитатаез. Ульчаын лымы каллен бергаса усе но шобыртэ гӧлек музъемез. Толсур ини, ӝоген Выль ар. Нош университет азьын чеберъятэм кыз но уг сылы на. Лыз тылын ӝуась лампочка гинэ матэктӥсь шулдыръяськон сярысь тодэ вайытэ. Гожъяськисько мон трос темаослы. В основном со тани кыӵе ке но мероприятие ортче ке, мероприятиысь кыӵе ке но мылкыдъёсме, собере мар ке но ортче ке, мерлыко кыӵе ке ужпум, югдур, соя аслэсьтым малпанъёсме гожтӥсько, мар монэ висьытэ. Вань асьсэды блогер шуись адямиос, егитъёс, кудъёсыз озьы гожъясько интернетэ, вань асьсэлэн бамзы, но блогер уровеньысь соос ӧз на усьтӥське, малы ке шуоно, соос гожъяло уйвӧтъёссы сярысь, кызьы ветлӥзы кыӵе ке пумиськонэ эшъёсынызы, лэсьто селфи но кушто сое блогазы, кыӵе вал круто шуыса. И нокыӵе социальный ужпумъёс, темаос уг ӝутӥсько. Ӝутӥсько ке но, араз ог пол ӝутӥсько ке но, и то со егит адямилэн синмыныз возьматӥське. Ивор сётон, соин тодматон блоглэн одӥгез пайдаез но луэ ини. Туннэ удмурт блогеръёс сокем тодмо луизы ини, соосты пӧртэм ужрадъёсы ӧтьыло. Нимаз пусйыны кулэ гожъяськон кылзэс но. Татын но курласьёс шедё. Со мынам фишкае луоз-а или мар? Кызьы луиз, мон озьы ик гожъяй. Собере ини со кутскизы адямиос вераны: вот, тон сыӵе гожъяськиськод, со, наверно, сыӵе, ну, мода. Али шуо, ярато шуыны, суро-пожо гожъяськиськод ке, что со мода. Потому что тани Богдан гожъяське, сыӵе стихиос гожъя, ну, суро-пожоен. Вот со мода. Соослэсь гожъяськемзэс мон уг лыдӟиськы, уг быгатӥськы лыдӟыны, малы ке шуоно, сыӵе шуж кылын гожъяськыны, мынам малпамея, уг яра. Эшъёсын ке ваче вераськиськоды озьы ӟучо, суро-пожо, вераське но, гожъяськыны сое, а тем более астэ ке блогер нимаськод, калыке ке потыны выриськод, сыӵе кылын гожъяськыны уг яра. Но финн-угор дуннеын удмурт блогосфера азьветлӥсьёс пӧлын. Озьы ке но, ваньмыз блогын гожъяськем малпанъёс ог выллем кадь. Уг тырмы аналитика, мерлыко ужпумъёс сярысь веранъёс, мониторинг. Уг уг тырмы зэмос ӧнерчиослэн нимаз ужпумъёсъя блогъёссы. Сое валало асьсэос но егит блогеръёс. Блогын гожъяськон соин ик ӟеч но, мар потэ, сое ик гожтыны луэ. Но удмурт кыллэсь чеберлыксэ утьыны интернетын но туж кулэ вылэм. Блогеръёс трос, но соослэн тыршемзылэн пайдалыкез но азинлыкез эшшо но бадӟымгес мед луоз вылэм. Но кутскон вань ини шуыны луоз. Гожъяськелэ, нош лыдӟисез лыдӟоз. Давай, Егор. Да, да, Вероника. Пӧрме ни? Пӧрме, пӧрме. Ай-яй-яй. Кӧня возьматӥсько, кӧня возьматӥсько, возьматӥсько, воксё уг пӧрмы. Учкы тани, кызьы со пӧрмыны кулэ. Егор! О, Вероника, кӧня соос? Одӥг, кык, кык. О, тӥни мар-а? Мар соин луиз? Улэп-а тон? Егор, мар тонэн? Айда, султы, султы, пие. Егор, тон улэп-а? Азьланьты дышетонмес. Егор! Яна Пушина, Ижкарысь лулчеберетъя колледжын дышетскись. 21 арес, вордӥськиз но будӥз Дэри ёросысь Подшивал гуртын, кузпалъяськымтэ. Котьку но синмаськыса учконо крезьгурез валась но тодӥсь адямиос шоры. Кыӵе чебер крезьгур! Пӧртэм ӧвӧл фортепианоен шудӥсез но. Яна Пушина, лулчеберетъя колледжысь студентка, котьма ласянь усто. Чиниосыз фортепианолэсь клавиатураоссэ усто шӧдэм сяна, визьмо, чырткем, паймымон но аспӧртэм удмурт нылаш. Со сярысь шуыны луоз дыр, сяськалэсь небытгес, излэсь чурытгес. Егит нылмурт пушкын тыл ӝуа, ваньзэ дась лэсьтыны, номырлэсь уз кышка. Пичи дырысен туж яратӥсько сценаез, кудаз мон потӥ вал 5 аресысен. Со дырысен мон эктӥсько, кырӟасько но верасько. Быгатонлык мыным сётӥськиз вал атайлэсь, со озьы ик дышетскиз вал татын оркестровой отделениын, табере мон татын. Колледжын Янаез тодо, данъясько, уго со трос пӧртэм ужрадъёсы пыриське, ӵошатсконъёсын вормись луыса бертэ. Нош туэ Янаез Удмуртилэн тӧроезлэн стипендиеныз сӥлы каризы. Данъян кагазъёс, дипломъёс, кузьымъёс — ваньмыз со азьланезлы кужым будэто. Ансамблен «Инвугур» ветлӥмы вал Санкт-Петербурге, отын ортчиз фестиваль «Как на речке было на Фонтанке», басьтӥмы куинетӥ инты. Озьы ик мон пыриськи вал «Крезьгуръя шоу» проектэ, «Выль куара» со нимаське. Отын озьы ик мон басьтӥ куинетӥ инты. Сцена, эктон, кырӟан — со туж, туж мынам, шуом, мар-а. Мынам малпанэ вообще луыны калык артистка. Мон малпасько, котькуд адями кыӵе ке но результат мед луоз шуыса, уй но нунал ужаны кулэ. Мед со сцена, просто дышетскон. Сыӵе со Яна Пушина, излэсь ӟыры лэсьтоз, куролэсь дэрем вуроз. Улоназ валтӥсь ужпум пуктыса, со одно ик сое пумозяз быдэстоз. Кин тодэ, аръёс ортчыса, ми зэмзэ но адӟом бадӟым сцена вылысь Янаез, вуоно калык артисткаез. Мон шутэтско. О, опа. О, кыӵе умой. Вероника, ми тонэныд зэмос художникъёс. Бубыли пӧрмиз-а? Ого! Тунсыко! Ӟечбуресь, гажано эшъёс, туннэ мон тӥледлы возьмато но валэкто, кызьы гуртысьтыды потатэк, ӝог но тунсыко тӥ быгатоды суреданы гижы вылэ туж чебер орнаментъёс. Со понна милемлы кулэ гижы, трос пӧртэм акриловой краскаос, кисточкаос но пилка. Али ми кутскиськом дасяны гижы вылмес. Со понна ми басьтӥськом бафик. Каждый гижыез, кытын луоз суред, ми тазьы тани кариськом пилкаен. Табере басьтӥськом палитрамес киямы. Татын кулэ луоз ву ӧжыт гинэ но краскамес. Мон кутӥ куинь пӧртэм краска: тӧдьы, горд но сьӧд. Малы ке шуоно, удмурт эмблемаосын ӵемгес таӵе буялъёс пумисько. Кема йырдэс тӥямды уг ке поты, со понна туннэ вань интернет. Отысь тӥ быгатоды учкыны удмурт эмблемаосты но суредъёсты. Нырысетӥ пус ми суредалом милям флагамы таӵе тани вань эмблема. Со понна тӥледлы бадӟым суредась луыны кулэ ӧвӧл. Таӵе эмблемаос туж ӝог но сэрыт суредасько. Табере кутском кыкетӥзэ суреданы. Отын милям луоз эмблема италмас сяська. Мон малпасько, сыӵе эмблема туж яркыт но чебер адӟиськоз гижы вылын. Та удмурт пусъёс гижыдэс чебер гинэ уз кара, луо озьы ик утись пусъёс. Соин ик мон малпасько, соос утёзы уродлэсь тӥледыз. Ой, айда пуксём, Егор. Айда пуксём. Жадид дыр. О, шутэтском. Опа. Фух. О, комментариос. Кыӵе комментариос? Ма, мон фотодэ интернетэ пуктӥ вал но. И мар гожъяло? Кӧня лайкъёс. Учкы, уг пе быгатӥськы. Самой чебер фотосэ гинэ пот. Уг пе быгатӥськы ворттылыны конькиен. Учкы тани, лайкъёс кӧня, кӧня комментариос. Я, Вероника, мон тэк пукса уг луы, вискылало на ещё. Возь. А, монэ но вить, возьма. Мон но ворттыло. Уху!